Hnub no na, peb tuaj tsuas dab laug yog qos ntoo na, ham noob nyom thiab, tseem tua tshuaj tua cag thiab, tseem tsuas tshuaj tua nroj thiab na, lom zem tiag tiag. Peb cam tag na, peb tsuas ib pliag xwb tes ib ob thoob xwb tes tag lawm na. Tag kis no peb tsuas ntshe yog tag li 20 30 thoob dej na, peb coob npaum li no na. Zoo nkaus ntawm koj sub los yog tom ntej zog no sub mos. Peb cov Hmoob Diam Npiaj Doo no mas ua teb mas pauv zog xwb, lom zem tiag tiag na. Leej twg nyob ze no mas tuaj pauv peb zog. Lom zem tshaj plaws li na. Qhov no twb yog tseem tsawg thiab na. Txhia xyoo thiab pauv pauv zog mas khoom mas yus saib saib tsiaj txhu thiab mas pauv tsis tshua tau zog thiab mas thiaj tsawg tsawg xwb na. Ntshe thoob niag tshuaj tua cag twb tas nyab. Ntawm peb lub zos Diam Npiaj Doo no mas Hmoob pauv zog tshaj plaws li na. Lom zem tiag tiag li, txhia xyoo yus ncaws teb, luaj quav nroj tej mas coob them na. Tej qhov no mas kub nceb du mas nej muab cog qos tas rau mas piv xwm npaum nkaus li txawm nplej na, tej qhov no ntsia hauv no. Hnub no mas ntuj pov huab li, twb tshav tsis kub thiab na. Ob tug niam dab laug thiab niam dab laug nkawd cam loj sab tom no na. Peb teb chaws no mas yog hais tias tsis muaj nyiaj yuav tshuaj los tsuag thiab tsis muaj tshuaj los ham noob nyom mas ua tsis tau noj li na. Thiab yog yus nquag nquag heev na thiaj ua tau. Muaj neev taw le. Ntxhais koj thoob tas los ntxhais? Tsuas tshuav qho ib kab me me no tod thiab hos. Tshuav ib nyuag zaj me me tod ntxhi niam twb tsuas tsis tau thoob nram qab los li. Phem ob thoob dej, ob thoob tej tau. Kuv twb tus nim no quản lý nej ni. Txias tiết kiệm dej. Hmoob ua teb tag lawm, a liab ploog xwb peb teb chaws no mas tsis muaj ib qho zoov li na. Tseg kiag zoj ib ob xyoos xwb mas yeej rov qab muab tig loo luaj lawm xwb na. Tag kis no peb cam puag tim los diam na. Peb cam puag tim no los. Teb dab dab tuag pob zeb tab sis qhov teb no mas cog pob kws thiab ua nplej mas zoo tshaj plaws li na. Yog koj tseg li tsib rau xyoo li mas luaj mas zoo kawg li na. Teb no ib txwm thaum yus nrog yus niam yus txiv lawv nyob lawv yeej ua yeej zoo zoo heev na, nplej thiab pob kws na. Ua Ntawm peb heej no mas, ntawm peb heej tias ntawm peb zos no na yom. Ntawm no mus rau puag tim peb lub heej Diam Npiaj Doob mus rau puag pem teem mas, puag pem Diam Npiaj Fum mas tsaus nti xwb. Yuav ob thoob dej mas thiaj li yuav tas tom lub qab tod los. Tsab niam nyab Lauj los qhov nram, koj nyab Nkes qhov nram qab pas ntses ko los ua nplej los ua pob kws a, twb muab ua tas suab tsis tau. Tso tas los. Tag kis nyab Tuam ko mas tsis los. Ntawm peb teb chaws no mas tseem muaj ib qho hais tias yuav yog ib qho zoov li na. Tej uas muaj muaj zoov ntsuab ntsuab tid mas nyob puag tim Pob Yib tej zos, Hmoob lub zos yus hwm mas nws thiaj li tseg ua zoov mas thiaj li loj xwb. Tej no ces muab qheb ua liaj ua teb xwb ces yeej yog hav nroj, tseg li peb plaub xyoos ntawd rov qab luaj li ntawd xwb na. Peb teb chaws no mas neeg coob dhau lawm, neeg coob dhau lawm ces av tsis tshua txaus ua noj lawm na. Yog leej twg txawj ua kev thuam, txawj muaj nyiaj los mus yuav ua tshuaj los cam ces yus thiaj li dob tau cov nyom no na. Dab laug tuaj, dab laug thauj dej tuaj. Tej zaum tom no tej zaum tshuav nyab tsab niam. Tshuav ib thoob tod, tej zaum tau ob thoob dej ces thauj rov qab ntsis mus tsuav tsab niam li xwb mas. Twb hais li ntawd rau koj niam Qhav Puj los tab sis mas ho tias tom no tshuav ob thoob, tshuav thoob ko nrog thoob tom no thiab ob thoob dej yom. Twb tau ob npeeg dej rau lub no tab tas los. Muab laub rau nyab no thiab. Mas niam lawv cov ntawd cov thoob mas. Yog yog. Cov thoob mus thauj tuaj yom. Tej zaum koj qhov tim koj tsuas tag tav su kom ob sib ua tas los ob lwm peb lwm. Yog tsuas qhov tsis tau pom txiv nqa tshuaj tuaj rau koj los. Koj tus dej qhov twg no? Yog li mas lwm no mas mus pem tsev na. Dab laug tuaj lem tsheb. Tim dhau os, yuav daws thoob dej. Ub, tsis nco qab saib si, mas saib koj lub. Kuv quay tso hauv YouTube saib.